buat Pak Nanang yang ada di Jawa Barat ya, ini kita tes dengan tempe kotak ukuran panjang 10 cm, lebar 4 cm ya untuk Pak Nanang. Ya, ketebalan 1 mili Pak Nanang. Nih, potongannya sempurna, tebal tipisnya sama ya antara sisi lainnya. Ya, buat Pak Nanang ini hasil potongannya. Nah, karena kemarin Pak Nanang minta dicoba sama bawang ya, ini kita akan coba pakai bawang merah. Ini ya, kita coba dengan bawang merah. Merahnya ada di dalam ya, bawang merah kita coba potong. Ya, habis ya buat Pak Nanang ini ya, sudah dicoba untuk potong keripik sama bawang merah nih.